Teruntuk teman-temanku yang numpang hotspot, tolong penggunaannya emang bener-bener penting. Lalu gue kasih tethering malah main cacing lu. Mari sini HP lu gue tumpahin kombanterin. Kagak main cacing nonton MasterChef lu di YouTube lu. Wey obeng kembang, gue kasih tahu nih ya, sehari lu kagak nonton MasterChef juga Chef Juna mah kagak ngambek. Tetep aja dia ngelepain makanan. Maksud gue kan konsep numpang tuh sementara. Nah lu di tethering HP gue udah jadi warga lokal, bermukim lu kagak mau pergi. Buset lu ya, gue nyalain tethering yang minta satu, yang masuk dua, ngintil aja lu kayak Belanda ngebonceng tentara sekutu. Udah dipinjemin, udah ditumpangin, masih aja lu komen lu iko lelet ya. Buset, itu lidah kan gue ganti sama lidah Rolling Stone lu. Melet lu sampai lansia lu. Wahai orang-orang yang suka nyebarin video, entah video gambarnya apa tapi suaranya suara bokep, tobat lu, tobat anjing, tobat lu, astagfirullah. Korban lu udah banyak, tega lu ya bikin orang pucet, deg-degan, bibir putih tuh putih kirang donor darah lu. Ya Allah, mau lu masuk neraka lu ketemu koruptor, pencuri lu doang yang gara-gara ngeprank lu, ah. Teman-teman lu tobat nggak ngasih tahu lu di prank teman-teman lu masuk neraka sendirian lu, mampus lu. Belum tentu video tuh muter terus nyebar sampai nyokap lu sendiri tahu, lu mampus dikutuk sama nyokap lu jadi jam aimo lu. Bodoh amat, suka gua mau dikutuk jadi jam aimo. Halo teman-teman, sedikit himbauan, ajakan permohonan untuk teman-teman perokok, mohon untuk tidak merokok ketika kalian sedang berkendara. Kalau naik motor ke, naik mobil ke, mau naik buruk juga bodo amat, jangan. Kecuali lu naik gobox tuh, bebas dah tuh ngerokok dalam mobil box. Masalahnya kalau lu ngerokok bahaya buat yang belakang. Lu mah di depan nggak ngerti apa-apa. Taunya pas sudah jatuh baru lu nengok, sosokan nanya lu. Wait, ada apa ini? Ada abu rokok lu, Abu Jahal. Buat temen-temen yang kalau mulai chat masih pakai sampai 3 kali, maksud lu apa sih? Mau bikin partai lu P3? Orang tuh kalau mulai ngobrol ya, kalau nggak salam ya nama. Ini kenapa P? Keyboard lu P semua. Itu tuh P kalau nggak kita balas baru dia ngetik tuh sombong. Itu bisa lu ngetik, ngapa nggak dari tadi? Jempol lu baru tumbuh kali. Orang ya kayak susah banget lu, sulit banget ngetik nama salam tuh, kayak sibuk banget lu. Lagi ngapain sih? Nangkep kuyang? Lain kali nih lu kalau mau ngobrol gitu, ngobrolnya emang pelang parkir no. P juga dia. Untuk teman-teman yang berpacaran, mohon dengan sangat jangan gandengan ketika kalian sedang di eskalator. Kalau mau no, dalam toples Astor. Karena lu tuh ngalangin yang buru-buru gitu loh. Digandeng mulu pacarnya. Gak kenal waktu, gak kenal tempat, takut banget meleng dikit pacar lu terbang. Pacaran sama capung kali lu. Ya Allah, gedek gue liat begitu tuh bawaan pengen gue borgol. Gue taruh beda eskalator tuh, satu turun satu naik, berketarik-tarik gitu loh. Gedek banget gue. Terus dia lu pada kalau gandengan tuh yang deket gitu loh. Jangan berjarak renggang gitu kan jadinya nutup jalan lu. Kayak portal. Saran gue sekalian aja lu ngantongin satpam lo. Gedek banget gue. Ngeliat yang gini pengen banget gue taburin sari rapet no, biar rapet nempel lu kayak catdog lu. Teruntuk teman-temanku yang muslim, yang laki-laki, mohon ketika sholat ini ukuran baju diperhatiin. Karena kalau kekecilan lu tuh pas sujud terus duduk tahiyat nih, palung Mariana kelihatan. Lu mah enak sholat madep sejadah, gua madep musibah. Beres sholat udah lu begitu. Nih di kepala gue nempel, belahan lu nyerang psikis. Apa gue detailnya, ini pantat kanan, ini pantat kiri nih, tengahnya space kosong.
Pengen banget gue ratain tuh pakai semen putih. Kalau tiba-tiba kedip kan kaget gue. Ini gue ngomong begini takutnya nggak ada yang berani negor lu nih. Tahu-tahu nyumpain aja. Emang mau lu disumpain belahan lu pindah pinggir ah? Ribet lu kalau boker kudu serong. Satu dari sekian banyak orang yang berpotensi merusak NKRI adalah orang-orang yang kentutnya di silent. Bisa-bisanya lu ya kentut nggak ada notifikasi. Ini tiba-tiba hidung kita terzolimi gitu. Bikin saling tuduh. Pas nuduh ikut lu. Siapa yang kentut? Bagus banget nyamar jadi korban lu. Wiranto minder melihat lu. Ini biasanya yang gini gasnya lebih kuat nih. Ibarat noda mau membandel. Gas lu ngincer. Nyari hidung emang tuh. Pas ketemu betah dia di mari nih. Bisa-bisanya lu itu yang nongkrong langsung pada cabut itu. Mengkentut lu bubarin tongkrongan kayak tim Jaguar. Ini orang kayak gini sekali ketangkep langsung tuh lubangnya masukin suling Yamaha. Biar nyaring-nyaring lu bisa ikut padu sekalian lu. Kejahatan besar yang luput dari pengawasan pemerintah adalah abang-abang parkir motor yang kalau dikasih gocengan sosokan gak ngeliat. Langsung dimasukin kantong, pasang muka polos lu kayak gadis desa ah. Gak ngeliat, rabun jauh lu. Kemarin gue dari Alfa bayar listrik biaya admin 2.000, ya masa biaya parkir 5.000. Mending sekalian gue ngecas di rumah lu. Bisa-bisanya mahalan elu daripada Alfanya. Lihat no di pintu rapi amat sedih. Sekalinya ngasih kembalian 2.000 lu. 2.000 biaya parkir 2.000, kembalian 2.000. 1.000-nya kemana bos? Dihilangin Demian kali ah. Gila lu korup banget lu. Udah korup pakai rompi oren lagi lu. KPK goals banget emang lu. Ya tang orang cuma 1.000. Jangan bilang cuma 1.000. Lu beli cilok kurang 1.000, acinya dikasih, lu yang dicolok.